Раҫҫейре 15 миллион ҫын документсӑр ӗҫлет. Мӗнпур ӗҫлекенсенчен 20 проценчӗ шалӑва конвертра илет. Ҫак йӗркесӗрлӗхе пӗтересси Чӑваш Республикинче тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Кун пирки правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура та калаҫрӗҫ. Суту-илӳ, ял хуҫалӑх тата строительство. Статистика тӑрӑх ҫак тытӑмсенче документсемсӗр ӗҫлекен йышлӑ. Ытларах чухне ӗҫе илнӗ чух нимӗнле ӗҫ килӗшӳ те ҫырмаҫҫӗ. Уйрӑм предпринимательсемпе ӗҫ сӗнекенсем социаллӑ тӳлевсенчен пӑрӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Муниципалитет администрацийӗн кун пек тӗслӗхсене тупса прокуратурӑна пӗлтермелле. Рейдсене тухакан комиссисенче вара администраци тата налук службин ӗҫченӗсемпе пӗрле прокуратура ӗҫченӗн те пулмалла.